Club Junta, building better Africa. Usogoleri wa Lazarus Chakwera wakuluakulu usogoleri osokonekera pena ukamazimva zina nkumanena kuti koma zimenezi zikuchitikadi m'Malawi muno kapena ndi maloto, chifukwa ena ife takula kuzafika msinkhu umene tili lero, koma zimene zikuchitika m'Malawi muno ndizodabwisa kwambiri. Mausogoleri ena mbuyo muinde anali ndi mablanda, koma izizi ndeza nyanya pena pali ponse pasokonekera, kaya ndi ku Ministry of Health, ku Agriculture, kaya ku polisiko, ku prison, pena pali ponse kusokonekera, ku Ministry of Education palibe chimene chikuyendatu, pena pali ponse zasokonekera, ndipo pakufunikira nditu divine intervention. Minus that, siku lina tizamva kuti ziko linolola Malawi sopano kulibeko, lagulisidwa kapena anthu ena abwera alilanda, chifukwa usogoleri unde wa nyanya. Pulibeko discipline ili yonse, bulibe pena pali pose china chilichonse chasokonekera. Mboma muma ministers osavuka, president yawo osavuka, anacha president osavuka, azipongo zaje osavuka, machalichi osavuka. Kodi ndikuti pena pali pose zasokonekera. Usogoleri wa Chakwera umene tinkauona kuti koma abale munthu amene akankhala pa mpando Malawi ndi azadya bwino, Malawi azamva kukoma. Muli bwanji kwa Vumbwe Reformatory Center, Vumbwe Prison, muli bwanji aosi kumeneko komanso osatira anu, nanga komiti ya phwando la Krismasi imene munakhazikisa kuti mupeze ndalama zokuti muzadyere pa Krismasi. Kodi ma department amene wa polisi ndi ya prison mmakhulupirira mpunga wa nyama kwambiri mwafika saizi ndithu yomagwirisa ntchito ana kwa Vumbwe, kumapangisa maganyo kwa anthu andale komanso aeni ma estate, kumagwirisa ntchito ana kumeneko yolima, kwina kumwalandira 800,000, kuna kumwalandira 2.5 million. Ndalama ndizi mwazigawana aosi akumeneko ndi osatira anu, komanso mwayambana ndi komiti. Ndikufuna inu a commissioner of prisons muno Malawi muziwo utengawu, utengawu kunena kuti kwa Vumbwe ku Reformatory Center kuja kumapita ana kuti akasinthe chikhalidwe. Lero lika anaja ayamba kuagwirisa ganyo, ndipo tikunena panopa komiti inakonzedwa ya phwando ya Krismasi. Paja anthu anu amakonda kudya mpunga wa nyama wa nkhuku komanso ndi Coca-Cola azimwa, basi kudya basi gwauwa. Ndi chifukwa chache mango nene pazosakhala bwino kuwauza kuti thamanganisanga thamange. And this is very very serious. Panafunikira kunena kuti muione sese nkhani zimene zizi, kunena kuti anthu anu akuzunza ana a prisoni, maofficers kuzuza ma prisoners, ma juvenile kwa Vumbwe. Sizinasiye tumalo tuyayi, kwina kuli kose ngakhale mma prison akuluakulumu akaidi akuzunzika kwambiri. Kuzunzika ndi madabwa kuti kodi inuyo mulibe routine yoendera ndikumakachita inspect. Tikunena pano kuma prison kwina ma toilet kulibe, mazi kulibe, zakudya ndi izi tikunena kuti anthu akungokhalira njala kumangofa. Ndikufuna ndikuuze ninu a commissioner kunena kuti mukuyenera kuti muachite discipline anthu anu. Ngati simuchita discipline anthu anu, ndiye kuti siku lina muzamva kuti kuje ni kuma prison ku anthu aomberanako kapena akaidi amugwira officer la ampha, chifukwa cha chikhalidwe chosafuna kusamalira a fellow human being. Inu zoona mukatenge ana kwa Vumbwe ndikumakagwirisa ganyo kwa anthu andale.
kumakagwirisa ntchito m'maesteti mwa mwenye kumakalima mmene momwe kumalandira ndalama ana onse osapasa ndalamazo olokungu apasa kuti agulire sopo ayi ndalamazo mwagawana akuluakulu nokhanokha wamkulu wakumeneko kwa Vumbwe komanso wina wosatira wake komiti ya nonse mwayambana kumenekoko ndalama zija mwazigawana kodi ino anthu ino ndikusavuka kungomva kuti president wanu ndiwokuba maministers anu ndiwokuba inunso mufuna muziba taona ena ndi awawa a Blantyre Synod chali chichawo cha CCAP ndi anzawo akuzomba anapangana kukapereka katundu ochuluka wazakudya ku prison ya kuzomba 50 bags of rice, buledi, Coca-Cola, sugar kukapereka kumenekoko nyama kukapereka kuzomba lero zachitika ndi chani aphika matumba 13 wokha ena onse agawana matumba 27 agawanidwa kumenekoko kuzomba buledi osawapasa angotenga Coca-Cola ndi zakumwa ndi zina wapasa anthu prisoners zinazo ndikugawana ndikuphika mpungawo matumba 13 ndi kanyama pang'ono basi kuwapasapasa prisoners kuba ndizomvetsa chisoni kwambiri ndi mmene moyo uliri mundende anthu othandiza akamamva zimenezo sangabweretu tapitani ku Kasungu tapitani ku Mangochi tapitani ku Dwangwa mukaone nkhotakota mmene anthu akuzunzikira mundende ndende zakumulanje kutyolo kunsanje mmene kukutentheramu nderero anthu akabweresa chithandizo iniyo mukagawane chithandizo cha ndikumaka apasa akazanu ndikumakaphika kutero komunati mulowe nyumba za anthu a prison akuzomba mukaona muli nyama muli mabuledi muli mabagi ampunga agawana nzomvetsa chisoni kwambiri ziko lopanda discipline chifukwa amene anayenera kukhala ndi discipline ndi awawa a prison komanso a polisi ena ndi awa kuujeni kunzuzu a polisi kutero kumene koko akumalanda anthu ma 30,000 akangopita ku private job mwatengeraso za ku Blantyre mwatengera za ku Lilongwe mwatengera za ku Liwonde kusavuka chifukwa chani mwanambu makembu bwana okuba maministers okuba ose amene aku State House ambiri okuba koma palibe chimene chikuchitika ndi ana atengera ndizi zalowereraso tu kumpoto ku headquarters ya ku Northern Region anthu kumene koko akulandidwa ma 30,000 panzuzu polisi mukumalanda anthu ma 30,000 kukagwira ntchito ya 6 city ati 30 muzipereka kwa bwana ena ndi awa aku area sate pakana ku area 3 kalembera amene iwa ujeni wa meki wosirizayi amene mukuona ngati mwafikapo sopano kuti ati inuyo anthu aku Central Region mwafikapo mwatenga apolisi wonse ochokera ku Southern Region Eastern Region mwasiya mwatengana nokhanokha kumachita kulankhula mwa matama kuti ini nthawi yathu ife ndife achakwera munadya nthawi imene ija ndiye mutisiye pano nafe tidye anthu olakwa kwambiri mupolisi mulibemo chipani mupolisi mulibemo chalichi iniyo ndiwogwira ntchito ngati apolisi munayenera kumapanga zinthu zabwinobwino so kairo tili ndi IG wofoka kwambiri mmutu mwache tili ndi ujeni wamkulu wa prison wofoka kwambiri mukayiyang'ana milandu ina imene anthu akumangiridwa yomvetsa chisoni apolisi afika poma mugwira munthu ndikuwamusekera munthu ku nyumba kwache tapitani kuntaja ukuku apolisi yamenya mwana kumuombera pakana tikunena panopa mwanayo mwendo wacho ukuvunda koma sakupita naye kuchipatala kungomusekera ndithu pantaja pa polisi ya ntaja kumusekera mwana wa polisi amene namba yache ndili nayo ndipo amalawi mutati mufune amene mumuimbire ndi kupasa nambala yake kumuombera mwana ati chifukwa choti amamenyana ndi sister wache basi chifukwa chomenyana ndi sister wache kaya apolisi wakunyengana ndi sister wache bwera ndi kutenga futi kumuombera after 2 weeks
anakampeza jauko kufupi ndi kuje ni kunamwera uko basi kumuombera kumene kujako kumugwira basi ulendo naye kuchipatala akuchipatala kunena kuti ife sitingamuchite treat amene popanda chikalata cheni basi tikunena pano ali mu ndendetu ali musero ziko losokonekera kwambiri ziko lomvesa chisoni ndipo munomo tikapusa muno ngati divine intervention sikhalamo ndithu kubwera kwa anthu aziphana masana kuyang'ana milandu ina imene akusekeredwa munthu kumaseka wekha kuti olo mwana wa standard 1 sangagamule mulanduwu mwana wa standard 1 akhoza kuugamula mulanduwu kukhala wokomera munthu osauka koma anthu osauka tili pa mavuto kwambiri ndizi tamvaso kunena kuti munthu wina akwewa kuntchewu anammangirira mwana ku galimoto ndikumamuguguluza lero watulukatu video inali posepose lero watuluka kodi tu justice system yathu ndiyomvesa chisoni tu kuno ku Malawi ukayang'ana kuje ni kuja amayang'ana zana ku child court kumene amayang'ana zana kumene konde kuli madiru kopya munthu mzimayi kungopita kukadandaula kuti mamuna wandisiya sakuwalipirirana kumene konde kuli madiru akumamuza kuti ukalankhule zakuti mukhoti mzimayi ali ndi ana 4 akusowa chithandizo sukulu sakupita ana koma azikapereka 15,000 pamwezi ana amene wajaja zimene zizachulukiranso kwambiri ku ame ndi ku polisi makatshali makamaka mukangopita kuti mwasankhidwa mukugwira ntchito ku state house ndiye kumene mukukwatira ku akazi 88 kuwasiya akazi anu akale amene mwachita nawo struggle aja Malawi ziko lomvesa chisoni kwambiri ndikuthokozeni nonse opposition kuti sopano mwayamba kubwera takuonani kuti mwayamba kupangisa misonkhano imene kukumachuluka anthu kwambiri ndikuthokozeni apita Mutharika izi zinali kuti mukanayamba pazana mwina Malawi yali bwino atupere muluzi iyo inanunso mwayenda ku Eastern Region tithokoze kwambiri komatu ndiye misonkhano ndiye ikuzaza atu yopanda kunyamula anthu mmalole kusonyeza kuti anthu akulankhula anthu atopa koma funso ndionera kuti chisankhotu ndi voti chisankho sikubwera kusonkhano mene azazira muja chifukwa kuchokera ku Nsanje kuzafika pa Nchalo kuzafika pa Jeratu kunali mwana wa munthu enawo amene akuzitcha kuti ali mboma kumangozikozera koma funso ndi iliri inu a opposition musanyadire zimene ndi madzi ya mphusi anthu akuyenera kuti akalembese akavote ngati munthu salembesa ndi kukavota olo atabwera mamiliyoni pa nsonkhano palibe chimene chiti chichitike funso langa ndili kodi nkhani ija ya phase 1 ndi phase 2 inu mukudziwa kunena kuti INRB sanalembese anthu amangopanga mafilimu ngati apezekapo anthu pa center ndi phase 3 chifukwa ikuchita target madera akwawo makamaka ku Central Region kwinako amangonamizira anthu komanso system imene iyi ya mathematics ndizi akumagula chanzika mukupangapo chani pajatu munanena kuti munapita ku khoti ndipo akhoti amanena kuti agamula pa 27 paja kodi chigamulo chija chabwera ndafuna ndikupempheni inu ma opposition leaders if you are not taking heed of what I'm telling you siku linamuza mukumbukira na madrama mutabutidwa chifukwa madera onse aku Southern Region mu phase 1 anthu sana athe kukalembesa chanzika komanso ndikukalembesa mukaundula wa vote phase 2 so chimozimozi ndiye funso ndilonera kuti misonkhano ndi imene jamwaona Malawi kuchokera ku Mwanza kuchokera ku Mangochi kuchokera ku Nsanje atopa ndiye funso ndilonena kuti kodi mukupangapo chani inu a opposition muziwe kuti kunena kuti anthutu a Malawi atopa akufuna boma ili litasintha koma ngati simuchita fight for mathematics kuti achoke komanso simuchita fight kunena kuti anthu amene analephera kulembesa mu phase 1 ndi mu phase 2 akalembese nawo mukaundula wachanzika komanso wa meki
muzalira muzandikumbukira kuti na madrama ananena kubwera anthu pa nsonkhano akhoza kubwera ngakhale kuti ndi zabwino simuyitana bandi zasiyana ndi awa asakhwiwa akungoba ndalama kumayitana mabandi ndipo awa opanda bandi anthu sangabwere. Zulu zanu walepera kupita ku nsonkhano. Woyenda adaona kuti anthu kulibeko kodi tumusendo region momwe monzanu yoto akukanidwa athu olo anthu teni osapezeka ziko chalagwe chiseko chakupana ise menyani yabwino kuti mbere basi iliyo opanda kubera ndikukai kamene azakuvutirani ndi amanu ndi akazanu ndi ana anu akakuvutirani koma Malawi sakavote. Balikalinda Medisi mwana uupsa kwambiri amene ndimang'amba kung'amba sindiona kuti ati uyu ndi wakwathu ati ena ake maziphunzitsi apanjeza ati kumanena kuti amene ibwanji waulula zimenezi ndi wakunotu anayenera kumafufuza mukuba makobiri ana kumene koko kumalipirisa sukulu ya ulere ndipo a ministry atabwera mona anamiza kuti zimenezo nzonama koma umboni ulipo tikaupereka ku ministry Congo. Club Junta, building better Africa.